Obwe harikuburayo ebiro bikye abaana bakagaruka aha mashomero, abany'ishengyero bashabire Minisita Muyingo okureetaho ekihandiiko omu ishengyero kirikworeka ngu gavumenti eyetebeekaniise kureebeka ngu bakuru b'amashomero aha gavumenti n'ag'abantu buntu tibaayongyeza fees nk'oku kyabaire kiri kikuru enyima beitu Minisita Muyingo ekihandiiko tiyaakireeta. Abaana bariyo nibaza kuhumurika nibagaruka omu mashomero. Kwonka egyo enshonga ya school fees etwire eri school fees. N'owa gavumenti n'owa private weena naheereza esente ziri ahaiguru. Hati oyebuuza gavumenti ku eriyo nekwata esente ekaheereza capitation grant ahabwaki nibagumizamu nibachaginga esente z'ahaiguru? Nikyo kushangira nangwa n'abaana abari capable abaine amagezi abakubaire nibaza omu government schools bakabenefitinga omu facilities za government schools tibakubaasa na opportunity y'okuzayo ahabw'okuba esente zereegire ahaiguru. JC Muyingo yaija n'ekihandiiko Eki ondiijo Junior yabaire yareetsire Honarebo Ogwang yahinduraho tiyahinduramu we yataho yataho bahindura eiziina JC Muyingo. N'ahabw'ekyo eki twamubingisize ekipapura eky'okubanza nitwenda solution. Amashomero amaingi aga gavumenti nigacharginga school fees nyingi munonga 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 kandi obwe gavumenti egumize ngu hariho free compulsory education. So eki turikwenda nitwenda baije batugambire school fees abazaire esente kazibuzire ka nimubihurira biri okwo omu byaro. Ahabw'enki school fees z'amashomero ga gavumenti omuntu owaitu otaine kibanja tokayegyeseza ntare? Ekizibu kihango eki tugizire omu ministry ya education ey'obwegyese n'okugira ngu twinemu ba minisita kandi abari bakama b'amashomero. Mbwenu ku turikutandika kugamba aha nshonga z'okugira ngu mureke kwongyeza fees, mureke kwongyeza esente ezi abeegi barikuheereza, ogu minisita we abanza areebera aha ishomero rye. Areeba ngu yaaza kufeerwa nk'omuntu agira conflict of interest. N'ahabw'ekyo ekihandiiko ekyareetwa kyaba kitarimu makuru goona, kyaba nikishwazana kushanga minisita naareeta ekihandiiko eki minisita mugyenzi we abaire yaareetsire arikugamba aha nshonga ezindi. Beitu abandi nibagira ngu gavumenti yaaba neyenda kureebeka ngu amashomero tigayongyeza fiizi, eteho enkora ehikire eraaganyirwemu buri mwegi. Eki ndikwenda ngu abantu bamanye, gavumenti tegira amashomero. Amashomero gakombekwa abanyadiini, amashomero nigombekwa communities. Gavumenti yo neteeka eki turikweta grant aiding. Kwonka guri omurimo gwa gavumenti kushomesa abaana. N'ahabw'ekyo nyowe ninteekateeka ngu gavumenti ekintu eki nakyo neebaasa obutakibaasa munonga ahabw'eshonga eishomero eri orikugira ngu school fees mutandikire aha kandi mukome aha ka ritaba ryawe. Amashomero kagombekirwe ekereziya, kagombekirwe ekanisa, kagombekirwe emizigiti, kagombekirwe communities. Beitu na bwanyima, Sipiika nikwo kucwamu ngu minisita areete ekihandiiko eki kandi minisita nawe yaaraganisa okukireeta. Honourable Muyingo has already taken his document, he has withdrawn his document and is coming with a robust document. But in the meantime, as we wait for the robust document, he is going to take action and give out circulars on issues of schools that exploit parents. Right Honourable Speaker, I've taken note of the issues that have been raised. I pray that you give us some time, we come back with a robust, more robust, updated report. Gashakwa Jimmy Muhumuza.